wish you all the best. Go Boke! I wish the Boke good luck. Abembo Mzantsi Afrika banethemba lokuba amabhokobhoko aza kubuya nayo indebe yehlabathi kumdlalo ne-All Blacks ngokuhlanje. I was in so much pain. There was a point whereby I almost gave up on life. Njengoko kule nyanga kuqatshelwa isifo somhlaza, siniphathele ibali elinika ithemba likaNomfundo Mlotshwa nokubalisa ngohambo lwakhe kwidabi lokulwa esi sifo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje, andambi ndodwa ndaba nokhethu kuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsonto. Kanti ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uSipho Sethu Boy eseGqeberha eMpuma Koloni nalapho abalandeli belindele umdlalo wamabhokobhoko ngokuhlanje. Sipho Sethu masikwamkele, ngaba abalandeli baziva njani ngalo mdlalo wamabhokobhoko ne-All Blacks ngokuhlanje, injani imeko apho? Ndibulise kuwe Lisa nakubo bonke ababukeli be-Channel 163 ngokuhlanje. Namhlanje ke silapha eZwide Lisa, kulapho ke abahlali balapha uzawukhumbula ke into obusiya kolisi uphuma apha ngumntana omgquba ngokutsho kwabo, futhi bona batsho into yoba banebango ngaye kakhulu kwaye banethemba le nto yoba bazaphinda bembone ekhokhela amabhokobhoko namhlanje beyiphakamisa laa ndebe. Osizothetha nathi ke ngoku asichazele ngabanzi ngosiya nokukhula kwakhe kwesi sixeko saseZwide. Msisinothando Makhunga, Sinothando nkosi kakhulu ngokwenza ixesha uthethe nathi ku-Channel 163. Sisikasichazele mani ngokubukela kwakho usiya edlala le bhola yombhoxo kunye nomninawa wakho, ukhule umntwana onjani futhi nina niziva njani njengabami balapha eZwide abambukele khula namhlanje nimjongile ekhokhela eli lizwe loMzantsi Afrika? Okay, usiya ndimazi kwiminyaka emininzi edlulileyo, ndimbukele khulu usiya kwi-Craven Week, kwi-Eastern Province Craven Week edlala nomninawa wam uTika. And I saw a great leader kusiya ebebonakala ifeature yakhe bayiqaqambile uzawukhokhela abe yile nto ayiyo andothuka ngexa ekwazi ukhokhela iqela lamabhokobhoko namhlanje because of ubonakele esakhula kusiya. Nina ke ngoku nenza nizive njani njengabantu ke wena qala njengoba undixelela uba ukwi-women's rugby team uyimanager khona, inenza nizive njani loo nto leyo xa nithi xa nithetha nisenza imizekelo, nenza imizekelo efana nabantu abafana noosiya, oobongi Mbonambi, olukhanyo am? Okay, isenza we are proud kakhulu ngabo, and ndifumaniseka into yobana usiya never get tired of extending a helping hand. Usiya akayilibali imvelaphi apho suka khona, and I would like to say to uGqwashe into yobana his efforts and contribution towards our community, we are so proud of him. We are blessed to have him and all of them. We trust them, we believe in them, we are so proud of them. Noluthando ke lo lisakhanya sichazela ngakumbi ngobomi bukaSiya Kolisi njengomntu owayefunda apha eMsengeni Primary School, waqala irugby edlalela i-African Bombers ekwapha ekukhuleni kwakhe ngoku bembona ekhokhela namhlanje iqela lezombhoxo lalapha eMzantsi Afrika. Batsho ke bona bengabahlali balapha eZwide into yoba banethemba kakhulu ngaye futhi bayazingca ngenkokheli ayiyo. Futhi ke nokubona kwethu imeko nje apha ndizawucela nje ikholigi yam uSiya ibonise nje currently imeko eyenzekayo apha eGqalana. Sebefikile abahlali bahleli balindile ke lisakhanya ke banithembisile ke nento bigwijo lona lizawuqala pha xa kuzawufikelela ixesha loba kudlale i-kick off iqale, lizawube lisitshona ligwijo kweli cala laseZwide ngoba ke banethemba futhi bayayazi into yoba yeyona nto ke leyo imphilisayo uSiya Kolisi njengomntu ophuma kwesi sixeko salapha eZwide eGqeberha. Sabe siyibukele ke lo mbhoxo apha uzawube usenzeka apha udlala apha, futhi nabahlali beza kwenza indlela uba bazofika apha. Izihlobo zakhe naye zizabe zikhona ezathi sithethe nazo ebudeni bobusuku banamhlanje xa sijonga amabhokobhoko ezathi idlala ne-All Blacks namhlanje ngentsimbi yo-9 o'clock apha namhlanje eGqeberha lisakhanya. Sibamba ngazo zibini leyo ibiyintatheli yethu uSipho Sethu Boy esasaza ngqo eseGqeberha eMpuma Koloni. Usapho lomdlalo amabhokobhoko uBongi Mbonambi luthi wakhula ewuthanda kakhulu lo mdlalo ngelixa eKapa isixeko siwujonge ngabomvu umdlalo oza kwahlula amakhwenkwe emadodeni nophakathi kwamabhokobhoko neNew Zealand, ukanti umongameli Cyril Ramaphosa ugalelekile France ukuyaxhasa amabhokobhoko. Namhlanje idolophu yaseBethlehem kwiphondo laseFreystata apho kwazalelwa khona umdlali wombhoxo uBongi Mbonambi imenxe inika inkxaso kulo mdlali waphambili. Usapho lwakhe luthi nakubeni wafunda kwizikolo zabantu abamhlophe kodwa babenayo imingeni yemali abahlangabezana nayo.
Yes, yeah, there was some challenges like financially so, because usually those sports we call them scarce sports. They are so expensive to such extent you had to ask for donations so that Mbongeni can go through it and then attend those competitions. A very humble guy. He liked playing very much. He would even struggle doing homework because he would come from school very tired. He liked playing. Yeah, that's Bongi. Kusenjalo njengoko ilizwe limenci naseKapa abalandeli bayadloba imincili yaye banethemba lokokuba umfo kaKolisi neqela lakhe baza kwenza imbali kwakhona. 25 sites that have registered with us today that we know about. 25 viewing sites. Then there's a large one in Mitchell's Plain, one in Langa, and of course the street closure here. I'm told that all these restaurants are fully booked. You can see it's several hours before the game and people have already started to park off with their chairs. I've brought mine as well, so we're going to sit and watch the game from here. Senixhathiseke makwedini nibuye niyithwele loo njinga. Indlezana kwiphondo lasemntla-ntshona ezikulungelo lokunikezela ngobisi lwebele ziyakhuthazwa ukuba zenze njalo nanjengoko usiya ushokoxeka uvimba wobisi lwebele kweli phondo. Olu bisi lunikwa iintsana ezinoomama abangaphumi ibisi emabeleni emva kokufumana abantwana nabo bathi basweleke emva kokubeleka. Isebe lezempilo emntla-ntshona lithi kulandelwa iinkqubo ezithile uqinisekisa ukuba kunikezelwa ngobisi olusempilweni. Isebe lezempilo emntla-ntshona laqala phambi kokuqhambuka kwe-COVID-19 ukucela amalizo obisi lwebele kwiindlezana ezikulungeleyo ukunikisa ngalo felefele. Iziphathamandla kweli sebe zikholelwa ekubeni ubisi lwebele lunezakhamzimba ukogqitha olo lunkonkxiweyo luthengwayo. We are discouraging formulas. The campaign is talking about at least 6 months of pure breast milk, undiluted breast milk only. And where are we going to get it from if they are not coming forward to donate? So we're encouraging them to donate. Olu bisi ke lugcinwa lukhuselekile kwisikhenkcezisi khona ukuze iintsana zilufumane lukumgangatho ofunekayo yaye lunambitheka. Siye siwunyibilikise umkhenkce xa sizikhupha ezibhotile kwisikhenkcezisi emva koko sibhale inombolo yomntu lowo onikele ngobisi ze kuncanyathiselwe ixesha lokuphelelwa kwalo. Olu bisi alunikwa iintsana eziphulukene noomama kuphela ngethuba bebeleka koko nabo abangaphumi into emabeleni nje emva kokufumana umntwana bayaxhamla. Nditsale nzima emva kokubeleka kuba beluphuma kancinane ubisi emabeleni am ze ndaphiwa ubisi ekunikelwe ngalo. Ngoku usana lwam lukhula kakuhle kakhulu. Kanye njengakwinkqubo yokunikezela ngegazi, nolu bisi ke luyavavanywa uqinisekisa ukuba alunazifo phambi kokuba lugcinelwe imveku. Njengoko siqukumbela inyanga yokuqaphela isifo somhlaza, siqwalasela umhlaza wethumbu i-colorectal cancer ngolwasemzini ngokwengxelo ye-National Cancer Register of 2019. Olu hlobo lomhlaza kweli luxhaphakile kwabasetyhini nasemadodeni, ingakumbi kubantu abatsha. Sincokole noNomfundo Mlotsho neminyaka engama-28 nowagqibela esebenzisa isingxobo esibizwa nge-colostomy bag nanjengoko engasakwazi ukusebenzisa indlu yangasese njengabanye abantu emva kokwenziwa utyando lokusikwa kwethumbu elo ebelinomhlaza. NgoJanuwari ka-2021 uNomfundo Mlotsho wayegqiba esikolweni ethweswe isidanga. Ugqirha wamxelela okokuba unomhlaza wethumbu i-colorectal cancer ukutsho. Emva koko ubomi bakhe batshintsha kodwa wasinda ngokulambisa kwesi sifo. When I was 26 years old, I was diagnosed with colorectal cancer, stage 3. The diagnosis came as a shock. For about 14 days, she couldn't pass the stool. Ibuhlungu, ivalile, akakwazi ukutya like nje. Uthi inhlungu awayeziva zazimenza afune ukubuncama ubomi. Udade boNomfundo uNokulunga Mlotsho amazibuko uthi batyatha imithwalo bajongisa imibombo kwelaseNdiya ukuya kufumana uncedo. I was
in so much pain. There was a point whereby I almost gave up on life. It was really hard. It was really hard. Treatment was hard for me. So in India, when we got there, baqala bamfaka chemotherapy because they needed to shrink the tumor before going into surgery. First week it was fine. Girl is responding to chemo. She's not feeling so much pain because the type of chemo that they used, it was targeted. It was going straight to where the cancer was. And then second week, everything is going fine. Then the third week, she stopped responding. Now we need to go in forcefully because this thing is showing us now that it's also stubborn. Switch to irradiation. Radiation. Bayakushisa uphila. Just before surgery, we had a scan done and it showed that my cancer didn't shrink. Ngoku eliqiyazana elineminyaka engama-28 liphila ubomi balo kwelaseJapan apho liphangela khona liphila nento ebizwa nge-colostomy bag. Ukanti sincokole noGqirha Sithembile Ngidi osicacisele banzi ngesi sifo. Colorectal cancer is a cancer of any part of the colon or the rectum. It's in South Africa, it's the third most common cancer in females after breast and cervix, and then in males it's the second most common cancer. So if unama symptoms of ungayi kahle etoilet, let's say awuyi for isikhathi eside or ubona ushintsho in your bowel habits, let's say ubuya in a constipation, a diarrhea, ungabusaqonda ukuthi yini, just get yourself screened. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguzuki Cetywayo eGauteng. I-AIDS Museum eKapa eNtshona Koloni singathe umboniso wasesihlangalaleni waminyaka le nalapho ibibonisa ngefashoni kudidi oluphezulu neveliswe inkampani imaXhosa Africa. Lo mboniso ubungabhiyozeli ifashoni yoMzantsi Afrika kuphela kodwa yelizwekazi Afrika ngokubanzi. Ibibubumbejembeje bodwa kumboniso wasesihlangalaleni weempahla imaXhosa. Lo mboniso ubizwa i-Africa Space Travelers Organization ukhokhelwa ngumsunguli wemaXhosa uLudumo Ngxokolo. We see our customers as travelers of space in a figurative sense and not really in a literal sense. So we decided that we're going to call this collection African Space Travelers Organization. So we've built a community as maXhosa that is bold and unapologetic, that is expressive. The best way for us to showcase a space was the galaxy, and we use a lot of references from the galaxy, planets, of how beautiful spaces can be. Impahla eveliswe kwilizwekazi iAfrika nayo ibiphala phambili kulo mboniso. Having traveled the world, West Africa, the US, we're so thrilled at Zyxmoka to have had an opportunity to open what is Africa's Space Travel Organization. Lo kaNgxokolo usenentshisakalo yokuba umsebenzi wakhe ufikelele kwihlabathi liphela. Isibhedlele sabantwana eGauteng iNelson Mandela Children's Hospital siwelwe ngumqesandleni ngentsasa yanamhlanje ngethuba kugaleleka abakhweli bezithuthuthu, amagosa ezendlela nabenqwelo zezigulana bebinza ngezinto zokudlala kananjalo besonwabisa abantwana. Lo msitho bubandakanya ukuthi untshuku baqhubi benqwelo mafutha zezigulana ngomsebenzi wabo oncomekayo ukubalekisa abantwana esibhedlele xa begula, oku kuza nje phambi kokuba kubhiyozelwe usuku lwabantwana kweli kwinyanga ezayo. Ukugaleleka kwezithuthuthu neenqwelo mafutha ezithwala izigulane ziphahlwe ngamagosa ezendlela bathe jize abantwana ngezipho. Umlawulo intloko kweli ziko lempilo uGqirha Nonkululeko Boyikhuso uthi abazali bakhe bayiphosa kweyokulibala ekugulelwa bonwatyiswa kukufikelwa zindwendwe ezizise uncumo kubo nasebantwaneni. Siyabathanda kakhulu abantu abasizayo, abantu abadrayiva ama-ambulance abasizayo noma silimele basilande emakhaya noma sigula. For abazali babantwana bethu ilanga lanamhlanje lithi siyanibona, siyanithanda, siyanicabanga njengoba nihamba le ndlela le yokugula sinani futhi. Umququzeleli akawuvala umlomo insebenziswano nabo benze lo msitho ube kwizinga eliphezulu watsho isithi
unothando olunzulu lwabantwana. In South Africa, people don't appreciate these people enough. And then obviously kids, sick kids, any sick person, they're very close to my heart. So the charity of Nelson Mandela Children's Foundation and the hospital is partnering up with Harley Davidson Mzansi every year. Abaqhubi benqwelo mafutha zezigulane benqinelwa ngabezithuthuthu bavakalise imincili kukubulelwa ngomsebenzi wabo abawenza bangabi namkhinqi. We want to strive to grow as a community with the hospitals, with the community going forward. Ngijabule kakhulu ukuthi namhlanje nami ngikhona ukuyeka lokho engikwenzayo ngiphuthume ngize lana ngizojabulisa abantwana base Nelson Mandela Children's Hospital. Umhla wesine kuNovemba lusuku lwabantwana jikelele eMzantsi Afrika. Ngoko ke izithuthuthu zakwenjenjeya ukuya kwisibhedlele iGeorge Mukhari eGarankuwa ukuya kunxumisa abantwana abaneemfuno zonyango olukhethekileyo njengaba balapha eNelson Mandela Children's Hospital. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eRhawutini. Kanti Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Sibaba ngavini kuwe mamqwathi kudeska yakho yendaba ndiyakubulisa ke mbukeli wami ekhaya ndibe ndikwamkela kaloku kule yam ke idesika yeMozulu bethuna igama lam mna ndinguthabile Makhaphela uqhuda nongozi mamvela sikho kumanzi ke nantsi imeko yoMzantsi Afrika kuphela phaya ngomso sikhale ndibukele apha ekhaya sijonge phaa kwelayini ezithanda ukuphakama kwelapho laseLimpopo njengapha kaloku eMusina bevuka kaloku ngo-13 degrees kube kuhle phaya emini noxa sibekele phaya emva korhatya futhi ngamashumi nje mbukeli wam ekhatshwa sisixheze kusenjalo futhi phaa loko phalaburwa ngayela 12 degrees phaya ekuseni noxa ke limathuba ndakhe lazulu phaya emini ngu-25 degrees ophole kamandi nje kuyabanda kawuna phaya eMelo ngo-7 degrees phaya ekuseni kanti phaya emini futhi lela 10 kanti bukele kusemandi naphaya embili njengapha kaloku kovelcom noxa ke ingqele kakhulu phaya ekuseni ngala 5 kanti ke bukele income ke Imozulu phaya ngokukwamba kosuku ngo-16 degrees nase ke bukele imeko phaya kumaphondo ngokubanzi eli loMzantsi Afrika njengapha kaloku ephondweni lempuma koloni phako Alvani kuyabanda phaya ekuseni ngesathathu isenjalo labozipho emini futhi ngayela 17 degrees mbukelo wam ithi chuncembe nam sijonga kaloku phaya ko-Free State njengaphaya kaloku kuyabanda kakhulu phaya eSasolburg ngesithathu kubanda impela lisibekele kakhulu futhi lazulu ngo-12 degrees ngokunjalo ke lapha kaloku evelcom lesixhenxe nazo ke bukela Imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni njengapha kaloku eFredendal kuyabanda phaya ngo-13 degrees kusetshisa kakhulu ke phaya emini futhi ngamashumi nje abe nane mbukelo wam kusekuhle phaa koWorcester ngo-11 xa bevuka ekuseni nanso ke Imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape njengapha kaloku kunqweme eAlexandra Bay ngo-11 degrees kutshise kakhulu ngamashumi ekhatshwa futhi sisithathu phaya emini napha kaloku bukele koSpringbok ngo-12 degrees nanso ke Imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso emini njengapha kaloku koTosca bevuswa ngo-12 degrees kuyatshisa phaya ngorhatya lwangomso ngamashumi nje ekhatshwa sesasibini mbukelo wam kuhle naseRustenburg ngo-12 degrees nanso ke yona Imozulu phaa kwelaphondo laseGauteng njengapha kaloku kuNdlunkulu eTshwane Pretoria ngo-12 degrees kanti kusasibekele kakhulu phaya emini ngamashumi nje ekhatshwa sihlale phaa ngomso kusemyoli phaya eJohannesburg enqamini yelaphondo ngo-12 degrees phaya ekuseni nanso ke Imozulu phaya ephondweni laseLimpopo ngomso koThabazimbi bevuswa ngo-13 degrees no-27 degrees phaya xa beqhuba nje nosuku lwabo ngomso eMusina phaya ekuseni ngo-13 kanti phaya ngorhatya ngamashumi nje abe nesixhenxe nanso ke bukele ekhaya Imozulu phaya ephondweni laseMpumalanga njengalokhu phaya kosikhukhuza kusekuhle phaya ekuseni noko bevuka kakuhle futhi ngo-15 degrees kanti itshintshe ke Imozulu phaya emini ngorhatya ngamashumi nje khatshwa sisine kusemnandi Middleburg ngo-10 degrees bukele phaya KwaZulu Natal bona baphila ngolu hlobo phaa ngomso njengapha kaloku ophongola bevuswa sisathoba kuyabanda eNewcastle ngo-4 degrees phaya ekuseni itshintshe noko Imozulu phaya emini ngabathonsi enditshizane zemvula ngo-9 degrees lapha kaloku Lady Smith kusabela bethuna itsho ke idesika yam yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyole Bukelo ungazifumana ezindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 ukanti sinishiya nabafundi baseKingsney College KwaZulu Natal nabathe bacula igwijo elikhuthaza amabhokobhoko kumdlalo wawo ne-All Blacks ngokuhlwanje sithi mayibuye mabhokobhoko mayibuye kamnandi mawethu. Isebenzile bafana bamahiba babuyise